lapang elito non ke ba MPR election BJP candidate Niliong sa law ni kasi hamna bang law age hai Amar Singh Tiso MPR candidate law lapang ke Lumbajong constituency APHLC asok bui kang ten bang Surya Phai sose BJP along kachapa ogdun. Pinithere po ni Phai Greener Cap Arni. BJP is Karbi Anglong asai hemate watch pai bhawan along Lumbajong constituency ke parlo Jasimet Lamding Road 5 kilo Theswajur Hojaipur Nilapur Lapen Inglong Kiri Apoling Arlo Bangsuri sose APHLC Arat Amithang asong aphat GOC BJP asong along kachapa ogdun abirta nangle. MP kilik nang kilejia prang Ratcharia song atum methang asong aja kong gachapang tangjia phanpura non malom pregjam Ratcharia song atum Karbianglong arlu along my meeting ajai me kedeng kapanglum tet ason thak si BJP ratpangri asong penta non nang kileji MP kilik along kache toidun EM Amar Singh Tiso phan ki ongdung avot pen kapahai ponjia phan along my meeting lapen armu okso kachepa ok amai setame pedopon bomlo lason taksi pinithere poni phai Greener Cap Arni le thota BJP is Karbianglong asai hemate watch pai bhawan along mass joining mate armu kachepa okdun amai deng ponlo bangso amai along Lumbajong hawar arlo pen APHLC pen det si bangsuri sosia phai methang asong aphan ningkache the kavedet pena jok BJP asong along chepa okdun si BJP asok puru Pangchodon lo. Pinibangso mass joining ajai megalong Karbianglong Autonomous Council's EM Tuliram Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng BJP is Karbianglong District President Roland Kilingpen Chenglong EM MAC Lapen Board Chairman atum chetongdu. Ke SSC Congress lapen ke Aam Aadmi Party lapen ke kapre political party ko matu nang join ji. Nasi anibang na joining program ang sila lapen nane bang poroisi bang phokep lai ke nang tu banahang hedela dupik lo sona join pam bomlo pom nasi aphai bang ke non phong bang ke haide ta vote nil tuma matha ke 400 plus ji ke haide ta phai bang 4 lakh atau sorry 4 lakhs plus ji ke haide ta vote bang ke chu bang ke 3 lakhs plus mati no bang ke 4 lakhs plus pitiya lang tum a local committee picture silo alang tum je open Narendra Modi aphan puthot Prime Minister Kapemanji aphan that 6 ST Parliamentary Constituency pen ke toidun BJP candidate Amar Singh Tiso aphan ongdung avut pen ki pidunji aphan pini alang letum amethang ho pen ta waida klarsa pen ningjelo la pen ke alang letum pini APHLC det akapeka political party ave pangrum pet pen bang suri sira bang phokera ke thom APHLC tumpini dak Lumbajong constituency pen BJP long chipok dun lo ala tum team Karbianglong mate BJP tum ke claim ke dam awar sai mesen la pen ke APHLC asongja po atum penan ra phan kachung bai kachung thui alam alang tu maninga klong alam cethan lo lasi laso joine pen salang tu halang tu maphan lasona sayang deng kachubaya sayang deng abatai ong matsi laso ke kroi masih pini bangke alang tu bangke BJP tim Karbianglong ke claim ke dam asayang deng theklong si pinili tu long sinai chupe akum lo lapen ke chugedam tang dak Kolonia konsensi tame penana leader atum APHLC leader atum nang join dun lo lapen aphi bang ke candidate lapen hodak local MLA Dorsing Ronghang alang tum dam si hodak ta don pharu ini sose APHLC atum nang join dun lo pinili thot tame ko don pharu siba sose an hodak tame phuluni long tame Dorsing Ronghang ari deng pen pini hodak deng ponpo lapen ke non ke bangji Dhonsuri konsensi long Dhonsuri konsensi angkang long tame bang pharo phobak APHLC atum dak nirtum long dak laso BJP asai hem district asai hem long si DDP long sinang join dun po lapen ang par tame chingthong pen ki thurdun a candidate pen chenglok angton APHLC tumsi
pada kan ang jondun la pupulo inuta avelo la rai PSLC claim ang ke ang tona cili cilata bibilo pusipu asila tum tamen ang chingwai elo asila tum tamen ang join la pen nang parda me amat mia party da me chukidam tang da me borjam me da nang join dun lo la pen independent kitordon dil bharti satri pachitir ponsi bang 700 plus atum nang join dun lo non bang ke amat mi party atum borjan men chukidam tang ki thur plus sota me non tada bang chingwai elo 23 24 mane nang join dun po la pen nang parda me da preka political party atum ta ex MLA di Mahasau district president kalahai ta me nang join dun po Congress district president nason si dukpik lang penana bang futum penana nang join dun Action, nanti bangsa deh. Mau? Yuk. Dipu pu kengkam kimi KK production hin pen kabonda pon album kimi amohor kinep kicheng West Karbi Anglong Kheroni pen pini niphai kriner kep there pochiklo kengkam kimi KK production hin pen akimi album dipu pu album pini pen mohor kinep pon kicheng labangso album along lunse po Chandra Singh Dera lapen lunse pi Manisha Bepi atum pehenlo lapen labangso along alunate ot ketok lapen director abangke Chandra Singh Dera Jeparjan bang phubang piatum lake Prince Jerry Ronghang lapen kanai ingleng piatum henlo lapen labang so puthak pherang kiatum angno nang kapachini dunke lapuson henlo Pardon Bita me pachini san lo kadok kawe karbiang no rat athan pachini ram kesan lo litum kengkam kimi film production pen artiklo yon tin tani tum lamkan raja ma de album shooting bom la sinonta la dipu pu nili kitok la penem bangke kilun la penem bangke Monisa BP kilun alun jir pini la bangso alam kanarjan album ko shooting pang teng kono la bangso shooting along actor bangke kadok kawe karbiang no ra long je thang nai elum ka korte kaching honai korte na tum ka do chini lo theglong bolo alang li ke la Prince Jerry Ronghang alang li helo la penem bangke puthot la je thang kluk dunji pula so album along nanti parjan dun ek lapen don barim tu pula so album nanti parjan dun mane sami kanaing lengpi alang li hello lapen bangke itu macing honai kor tika do chin lo lapang alang li bangke thang pik actor youtuber cameraman ang ton clam thailo labangke film alo aron te angke alang li SK kram sapula ting honai kor tika alang li lo lasi nilitum kadok kawe karbiang longrat mate karbi film society long kacerap an ba film kelang aning hang arat tuman pachini ba solo nang litung la bangso dipu done kor pi pu pula bangso alam kan arjar bang prabjin pen litum pini pangche ilo la pen mangke prabjin pen la bangso long impu unpo non thang therepo jiklo ki jusi ani sindung kang puji pu lasi la bangso album mat alam kanon ke langji phan nang nitum kengkam kimi film production pa YouTube channel long lena tum lang te ba subscribe pano te nang tum thelong bo bosi ni lika do ka vi kar biang no rat la film lam kanon nang ting phan ko te tum ang ji tum an pada pachin do kardong nilimen Chandra Singh Dera nili bangke inut than bangpo la pen bangke film la pen la ke claim ayu ding pilo 2004 ban sini lebang so ni tum kengkam kimi film production channel kangpu lapina ala so production kangpu San basa Ekdom pakai sen ni lah nak dalam apa saya nak buang nah nih kana lo. Pakai thadang lang lah. Bade.
Oh, mun thay apa dulu? Nang Kenapa kita ambil itu dari dokter ini mati? Oke. Mana mana? Saya tunggu. Everybody. Trời ơi. Hi.